Makin sehari kehidupan makin tidak tertitinya di atas jalan kebenaran. Maka ramé daripada saudara-saudara geutanyoe nyang geukeumanyang, nyang ingin keselamatan bagi pribadi dan keluarga, bagaimana kiat dan kaifiat untuk lebih selamat daripada dunia yang penuh dengan fitnah yang sudah merajalela. Maka di ateueh pertanyaan-pertanyaan nyan, nyoe dalam buleuen-buleuen nyoe, lôn pribadi tabaca daripada media-media geutanyoe, karena geutanyoe uroe nyoe tamudeb dengan zaman media, alhamdulillah, itu rahmat Allah luar biasa. Kita tidak bisa menolak apa yang telah diberikan oleh Allah. Setuju tidak setuju, Allah Ta'ala telah memberikan demikian kepada geutanyoe hamba. Maka, mau tidak mau, geutanyoe yang namanya orang Islam, orang beriman yang ingin keselamatan dunia dan akhirat, geutanyoe mesti tamita silah, mesti tamita cara bagaimana untuk lebih maslahah ketimbang dengan mafsadah dengan kehidupan geutanyoe uroe nyoe, nyang hana mungkin geutanyoe tulak karena udeb dalam dunia uroe nyoe, walaupun mimpi, tapi ini nyata. Maka, di antara pertanyaan nyang na teumanyong lé ureueng, geutanyoe nyang namanya ureueng awam, kita semua kepingin karena mandum teuawam. Ha, nyoe lôn lakée meu'ah bak ayah-ayah bandum, ha, di ateueh bak abang-abang. Ha, lagée biasa, nyoe leubeh manyang teumpat lôn beujeuet, meunyoe teukeudi lôn duek meudeh simpan lagée nyoe, nyoe gaki lôn gohlom sehat lé, hana item sehat-sehat. Ha, jadi nyoe manyang bacut lôn lakée meu'ah. Ha, supaya meunyoe teukeudi meunyoe meudeh, awak watée taduek, payah tanyoe lé hana adab. Ha, nyoe na peumeu'ah bak rayeuk. Geutanyoe mandum keupingin keselamatan, dan keselamatan nyan didasari daripada awal mula ilée baru selamat kalau seandainya kita telah paham dengan aturan. Udeb dalam dunia nyoe bak umpama geutanyoe berjalan bak jalan umum, jalan lintas Medan Banda Aceh ataupun Banda Aceh, Aceh Selatan Meulaboh, nyang jelas geutanyoe ureueng nyang berjalan bak jalan rayeuk, inan na aturan. Aturan keselamatan. Bagi ureueng nyang hana geukedepankan keselamatan, maka bagi orang itu tak ada ketakutan. Sehingga salah dalam pemahaman-pemahaman. Meuteue lagée contoh. Nyoe meu'ah. Pakai helm jak bak jalan nyan peue huköm ilée? Ha? Sunat, wajéb, makruh, mubah, haleue, hareuem. Nyang bék tapeugah lé geutanyoe kah, na buet tanyoe lam donya nyoe nyang hana rhoh dalam huköm Allah, nyan mumang ureueng peugah. Berarti kan hana geutu'oh lom huköm Allah, taklif nyan hana muphom gobnyan. Apa yang diistilahkan dengan nama hukum taklifi? Huköm dalam syariat na dua macam. Na huköm taklifi, na huköm wad'i. Nyoe dalam istilah syariat, istilah ilmiah nyang na bak geutanyoe, dari mana-mana mazhab, dari mana-mana pendapat, hukum itu terbagi dua. Ada hukum taklifi, ada hukum wad'i. Arti hukum taklifi, lagée contoh, wajéb. Artinya, neutaklif lé Allah, neupundakkan lé Allah. Mau tidak mau, kita yang namanya hamba untuk menjalani perintah. Na hareuem, na makruh, mubah, ha, sunat, ha, dan lain sebagainya. Oleh nyan saboh treuk huköm wad'i. Peue makna huköm wad'i? Makna wad'i ja'lul ja'il. Artinya satu ketentuan yang telah ditetapkan, begitulah aturannya. Nyang geukheun wada'. Contoh, teuh huköm wad'i. Meuseu bak umpama watée seumbahyang ataupun watée berbuka puasa, nyoe keu contoh ilée bacut. Seumbahyang luho ngon tergelincir matahari. Artinya digeusé mata uroe brat u barat bacut, disé beubayang beunda blah u timu bacut, nyang lewat daripada bayangan istiwa, maka masuklah waktu zuhur. Nyang peugah jeuet keupada aturan itamong watée luho, watée tergelincir mata uroe, geusé mata uroe u barat, nyan soe peugét aturan keu wajéb seumbahyang luho nyang ka itamong watée? Allah. Allah nyoe si wadhi. Arti wadhi peue? Nyang mencipta, nyang menentukan. Lagée contoh buka puasa. Buka puasa, contoh laén lom, berbuka puasa dengan terbenam matahari. Nyang sah menjadi wadhi ataupun si ja'il yang menentukan satu ketentuan adalah Allah. Maka mandum-mandum nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyoe itamong dalam huköm Allah. Meunan cit geutanyoe dalam bermedia. Peue huköm bermedia geutanyoe uroe nyoe? Meunyo awai takheun koran lah, media cetak, maju that jameun TV. Awai-awai lom beureuji TV hitam putih. Meunyo bak masa-masa thon 90, saboh gampông meunyo na saboh, nyan pih bak rumoh keuchik. Kon keumandum keuchik, keuchik nyang meunang Golkar. Meunyo keuchik hana meunang Golkar, nyan hana TV nyan. Meunan baru jih. Nyang meunan, Bu? Nyoe, memang gaya ka geupeunyoe. Nyoe meunan. Óh lheueh nyan uroe nyoe ka lagée nyoe masa. Geutanyoe bermedia, kiban huköm? Dengan bermedia geutanyoe, berarti lé geutanyoe na hablum minallah wa hablum minannas. Nyan hai cit. Peue huköm geutanyoe tajak komen-komen bak status gob? Tamong bak status gob nyan sama lagée tamong lam rumoh gob. Ureuëng tamong bak rumoh gob payah lakée idin. Beuna adab dan sopan santun. Berbicara yang tidak sopan pada kehidupan orang lain ataupun pada status orang lain, maka itu tak boleh. Meunyoe beungéh boy, kadang-kadang teuh hareuem. Ataupun lé geutanyoe ingin menyampaikan kebenaran. Huköm menyampaikan kebenaran adalah kewajiban, meunyoe hana tasampaikan dosa. Maka di antara pertanyaan-pertanyaan nyang na uroe nyoe, bagaimana jalan keselamatan? Jawabannya, kita mesti untuk membersihkan jiwa. Bak tapeugah buet peugleh até mangat teungku, watée tapeugleh, tapeugleh-peugleh na han gadôh-gadôh. Salah-salah tatuju si meunan jih lom. Karena nyang neutueng lé Allah Taala singoh uroe kiamat, orang-orang yang selamat hatinya di dunia. Orang nyang geukheun ureuëng seulamat até di dunia, seulamat di ateueh peue? Salamatun minal ahwali wal afat ala dinika. Selamat engkau daripada segala bentuk fitnah yang ada di dunia dan nanti akan berefek pada hari kiamat kalau engkau tidak bisa menyelamatkan agamamu selama kamu masih berada dalam dunia. Meukiban cara ngat seulamat geutanyoe? Peuseulamat agama ilée. Kiban cara tapeuseulamat agama? Tapeuseulamat agama deungon na akhlak. Na akhlak nyoe kiban nyang geukheun na akhlak? Na akhlak, timbul akhlak yang bagus di saat ketakwaan kita telah benar menurut aturan. Ureuëng nyang hana yö keu Allah, ureuëng nyang hana yö keupada aturan Allah, nyan sapeue aturan geuh nyan hana yö. Meuseu lagée bunoe tapeugah pakai helm, peue huköm? Menyelamatkan diri, hati-hati dalam berjalan supaya terselamat badan geutanyoe. Watée hana até sakét badan, han jeuet taibadat. Huköm ibadat wajéb. Peuseulamat badan bék sakét, usaha bak geutanyoe wajéb. Walaupun nyang peusakét geutanyoe ngon peupuléh Allah. Allah Taala geuyue jaga utak nyoe kan, wajéb jaga utak. Nan tatudup lapéh, Allah Taala geujaga utak hamba nyang na dalam utak geutanyoe. Tanyoe manusia ciptaan Allah. Bentuk makhluk, ha? Anggota terindah nyang Allah Taala jok bak manusia dua macam. Satu hati, dua utak. Utak nyang iduek dalam ulée, beutateupeue lé geutanyoe, Allah neupeugét peungaman jih tujoh lapéh. Nyang keujeuet geupeuhareuem jieb minuman keras, geupeuhareuem pajoh makanan nyang memabukkan ataupun minuman nyang memabukkan. Kenapa? Dapat merusakkan akal pikiran. Watée ka rusak akal dan pikiran, ujong-ujong jih tanyoe hana tanoh ibadat. Ureuëng nyang mutaadi geupeugadôh akai, artinya geusengaja melakukan perbuatan-perbuatan yang dapat merusakkan ingatan. Nyan ureuëng nyan apapun tidak dimaafkan. Sembahyang tetap wajib. Na ureuëng uroe nyoe ka pungo gadôh akai. Peue sabab? Gara-gara geupajoh makanan nyang memabukkan. Uroe nyoe gobnyan ka pungo hana geuthée droe geuh lé. Na wajéb seumayang ateueh ureuëng nyan? Mantong wajéb. Man ka pungo, adak pungo pih wajéb. Man kiban geuseumayang, hana geuthée droe geuh lé, seumbahyang gobnyan akan teutap teucatat bak buku malaikat. Watée gobnyan ka puléh, geubileung dubna treb pungo, wajéb geukaba. Hase nyang pungo-pungo droe. Nyang pungo pri teungoh tajak-jak bak jalan, rubah tiang listrik ateueh ulée ateueh. Tapi bék tajak theun, na ureuëng teungoh koh bak u, keunoe ka peurubah. Pakon hai kutheun lé warah geupungo ju keudeh. Nyan hase ku hai lhab. Ranub. Ha? Pajoh ranub. Nyan peue huköm pajoh ranub? Meunurot ureuëng. Meunyoe ureuëng, meunyoe geupajoh ranub, gobnyan mabök geuh, hanjeuet pajoh. Sabab benda nyan haleue. Haleue bagi orang yang tidak membawa mudarat. Diharamkan bagi orang-orang yang sudah pasti mudarat. Nyan kan makanan ringan. Tapi meunyoe geuyakin gobnyan ngon geupajoh nyan mabök, hanjeuet geupajoh. Meunyoe geupajoh nyan gobnyan mutaadi. Nyoe ureuëng ka mangat that. Asai ka memang ka masalah, ka peudaleh meunan takeudi Allah. Geu ureuëng ceumeucue, ha? Keupeue ka cue ata gob ka? Hai kiban keupeue ka mai lôn ka meunoe teukeudi. Mang pajan geuteukeudi keu bayeue, nyan gohlom geuteukeudi. Meunyoe até ceumeucue geuteukeudi lé Allah, até tayue bayeue peugah gohlom geuteukeudi. Man ék paih. Nyan bahaya. Maka nyang ingin geutanyoe neupeugah, bagaimana caranya untuk lebih selamat jiwa dilée? Dasar rusak akal pikiran ataupun pola pikir daripada geutanyoe hamba Allah Taala nyang na dalam dunia, kiban cara lé geutanyoe sehingga rusak. Neupeugah lé Imam Al-Ghazali, keselamatan itu tergantung bagaimana selamat dirimu daripada pengaruh duniawi. Nyang keujeuet dalam Al-Quran le that ayat yang Allah Taala gambarkan tentang sifat takwa. Takwa itu tidak akan pernah nyata kalau manusia itu masih tergantungan dengan yang selain Allah. Geutanyoe tapeugantung droe bak selain Allah, kekuatan utama uroe nyoe tetap pada materi. Ureuëng até ka leubeh péng, nyan hi droe Tuhan lagée Fir'aun. Ha, geutanyoe hanjeuet sehat-sehat that lam donya nyoe. Fir'aun ipeugah droe Tuhan nan deukot, 400 thon Fir'aun bék ilée tapeugah sakét meupileuk idat. Lam seujarah, Fir'aun ratusan thon umu. 400 thon Fir'aun bék ilée tapeugah demam meupileuk di hana. Sehingga jih ikira droe, óh watée ikalon ureuëng laén sakét, meuninggai, macam-macam dum. Ijih hana keujadian lagée gob, meuiklem treuk droe Tuhan. Maka jih hana sehat-sehat hai, dan nyang watée ka treb-treb sehat, nyang payah meudoa beusakét bék hi Fir'aun. Meunan si Fir'aun jih hana gasien-gasien ni. Padahai nyan ata nyan sifeuet dunia. Maka dalam hal nyan juga ka lheueh na atoe lé Allah. Lé Imam Al-Ghazali neupeugah bak geutanyoe, "Ya ibna Adam, la yazilu ala dinika." Wahai manusia keturunan Adam, sesungguhnya ketahui olehmu, engkau tidak akan pernah merasa aman dalam Islam. Maté geukheun hana meurasa aman deungon Islam, geutanyoe na timbul protes, baik secara langsung deungon lisan ataupun taprotes deungon bahasa jua. Hana puas batin teuh nah. Hana puas até teuh. Di ateueh nyang ka lheueh geujok lé Allah, sesungguhnya agamamu tidak akan pernah sempurna bersamamu kalau seandainya engkau belum bisa sepenuhnya menghilangkan rasa cintamu terhadap dunia. Berarti kan tateumé alasan nyang na dalam Al-Quran, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Wa mal hayatad dunya illa la'ibun wa lahwa." Nyan ata nyang na dalam Al-Quran. Nyan prosedur jih ataupun kejadian jih memang bak semua manusia lagée nyan kejadian. Maka oleh karenanya, lé geutanyoe dalam hal nyoe beutamaklumi lé. Putra beutamaklumi, Nabi na pernah neukheun, "Hubbud dunya wa kahiratul maun." Galak that keu donya membawaki enggan didapati oleh kematian. Karena lé geutanyoe na nyang sayang teuh keu peue laén. Kalau sudah terjadi dalam até geutanyoe cinta yang menyalahi dengan cinta yang diperintahkan oleh Allah, maka hatimu akan bermasalah. Udeb geutanyoe langsung susah. Meunyoe peureulée seunang, ikot lagée jalur aturan Allah. Watée geutanyoe tabalek arus, maka geutanyoe akan bermasalah. Ubat nyang paleng mudah, istighfar. Meunyoe tanyong bak lôn, meuteuk nyoe biya kiban cara lé. Ha, kiban cara nyoe putra takheun nyoe kamoe nyoe si ureuëng jiôh-jiôh ngon dayah meuteuk. Di kamoe hana wirid panyang-panyang that. Hana pih geuyue mandum ureuëng. Karena dalam udeb nyoe lé geutanyoe kana udeb maséng-maséng. Nyoe uroe nyoe kan ka geupeu-udeb keulayi, alhamdulillah ngon na media. Uroe nyoe geutanyoe tareumpok keumbali. Naseuhat daripada Allahyarham, gurée geutanyoe, maha guru, guru besar, salah sidroe ulama tua nyang na di Aceh, nyang malam, bukon kan malam, baroe neulakée izin bak geutanyoe neumenghadap Allah Subhanahu wa Taala dengan masa usia 78 tahun. Abu Lhok Nibong. Abon pageubeuet lé Abu Lhok Nibong nyan. Abu Lhok Nibong, nyang gobnyan bertahan lama, mi awai-awai sigohlom gobnyan jak beuet, na neujak, sigohlom trok u Dayah Mudi, na neujak beuet di gampông dan na apa-apa laén, tetapi beliau bertahan lama di Dayah Mudi Mesra Samalanga, watée mantong na almarhum Abu Samalanga. Nah, nyan ureuëng nyan saboh masa nyan. Abu Panton, Abu Lhok Nibong, Abu Kuta Krueng, Abu Langkawi, Ayah Jaleuh, óh lheueh nyan di miyueb bukon lom Abu Daud Lhokseumawe. Ureuëng leubeh awai bak nyan Abu Lamno, Aba Lamno, Aba Abdullah ka almarhum cit. Óh lheueh nyan Abu Kasim TB, ataupun nyang kamoe Bireuen geukheun Abu Tunong, ataupun Abu Darul Istiqamah. Óh lheueh nyan diyueb ureuëng nyan meunyoe di Mudi. Ha, nyang di bawah Abu Langkawi Ayah Jaleuh, ha, i miyueb nyan, ha, Abu Mudi, Walid Nu, Aba Asnawi, ha, nyang di Lamno. Óh lheueh nyan na lom ka almarhum Allahummaghfir lahu, ha, Ayah di Peureulak, Ayah Bukhari. Nyan ureuëng nyan ureuëng nyang neudoktrin lé Abon untuk terus-menerus mengembangkan ilmu agama. Teumasok Abu Lhok Nibong. Peue neupeugah lé Abu Lhok Nibong dalam salah saboh pertemuan dengan alumni dan murid-murid watée nyan di Dayah Lhok Nibong. Peusan Abon bak lôn, watée lôn woe u gampông, dan yue sampaikan bak ureuëng droeneuh mandum. Peue neupeugah? Nabi selalu saja memerintahkan kepada para sahabat dan umat yang ada pada waktu itu, "Ya Allah, jadikan kami ini orang yang selalu mendengarkan kebajikan. Dan ya Allah, berikan kesempatan kepada kami setelah kami dengarkan kebajikan kami untuk melakukan dalam kehidupan kami sehari-hari." Nyan doa Nabi. Nabi geutanyoe geumeudoa ramé-ramé bak Allah ngon para sahabat. "Ya Allah, jadikan kami mustami'an bil khairi, mustami'an bil haq. Ya Allah, jadikan kami orang yang selalu mendengarkan kebenaran. Jadikan kami orang yang selalu mendengarkan kebajikan." Nyang geukheun khair, ureuëng mendengarkan ilmu agama. Dan ya Allah, doa kami yang selanjutnya, setelah Engkau berikan kepada kami kesempatan mendengarkan kebajikan dan kebenaran, jadikan kami, ya Allah, orang yang menindaklanjuti kebenaran itu dalam kehidupan kami sehari-hari. Nyoe uroe nyoe reukaman video nyan ka geupeuék lom lé ureuëng. Mengenang sejarah, artinya nasihat yang begitu mulia. Dan di Abu neupeugah, amanah jameun bak Abon. I Abon neuteurimong amanah nyan bak Abuya Muda Wali. Allahummaghfir lahum warhamhum. Nyoe tanyoe nyoe udeb di penghujung. Sidroe-droe gurée-gurée tuha. Nyoe tameudoa bak Allah Taala, ramé-ramé tameudoa bék meutamah masalah. Geutanyoe sabe tangieng, asai ka meuninggai ulama tuha cit ka lahé masalah di Aceh. Cit ipreh ipeulahé masalah. Barokon meukaleueng-kaleueng ngon ureuëng nyan. Nyoe ikot tameudoa lé geutanyoe, Abu di Blang Blahdeh, Abu Tumin, Abu Tu Blang Blahdeh, nyoe dalam keadaan perawatan di Rumah Sakit Subang, nanggroe jiran Malaysia. Bak KPJ Subang. Ka sehat, alhamdulillah ka mulai membaik. Usia Abu juga ka lanjut. 96. Umu Abu Tu 96 thon. Abu Kuta 83. Abu Mudi 73. Walid Nu 73. Nah, nyang sebaya deungon ureuëng nyan adak miyueb-miyueb bacut, Walid Marhaban di Bakungan. Nyan bak umu 71. Aléh 72 neuwoe bak Allah. Mah bak soe tapeugah haba lom keu apa? Nyoe hana soe bendung masalah. Nyoe masalah itu ka macam-macam tu. Macam-macam aliran akan ditawarkan bak geutanyoe. Pandai-pandai geutanyoe uroe nyoe. Maka di antara nasihat, geutanyoe nyang hana jadeh lé malem. Artinya hana mungkin lé tapaksakan diri geutanyoe untuk mondok dalam pesantren. Jangan pernah pisahkan geutanyoe dengan ahli-ahli ilmu. Pat nyang na beuet tajak, keuteuk meuduek-duek. Selama beuet nyan normal membicarakan akidah ahli sunnah wal jamaah. Kadang-kadang di antara geutanyoe, meu ahli sunnah wal jamaah pih hana gét taturi. Sabab mandum peugah ata nyan. Ureuëng jih peugah ahli sunnah wal jamaah, ureuëng jih peugah ahli sunnah wal jamaah, mandum peugah droe ahli sunnah wal jamaah. Nyang nyoe ahli sunnah wal jamaah dah, geutanyoe tan taturi, keuneuk buet meunoe nyoe takeucok keusimpulan. Hana kujak lé droe, keunoe kutoh kujak. Ka keuh kupeumada lagée nyoe maju keudeh. Ha, kujak sagoe jih ahli sunnah wal jamaah, kujak sagoe jih ahli sunnah wal jamaah, hana kutoh kujak lé. Man pakiban hana kujak lé. Ka keuh jak awaknyan ju keudeh. Nyan putôh asa geukheun. Hanjeuet meunan. La taqnutu an rahmatillah, maka itu kaedah-kaedah dasar nyoe beutanoe. Bék tapeujiôh droe teuh deungon beuet. Kheun Abon jameun, droe nyang malem neuseumeubeuet. Ka lheueh neubeuet han item malem. Neuwoe u gampông, droe hana malem. Bék neupeusaléh-saléh droe trok u gampông. Jak cok cangkôi ceumatok geupeugah. Mita bijéh-bijéh bi pula. Usaha sampai ngon kaya. Beukaya gata-gata mandum. Bék hina tanyoe dalam pandangan manusia. Bék dipeuhina geutanyoe dalam dunia. Harta nyang geubri lé Allah Taala bak gata. Bantu lé gata agama Allah. Kalon aneuëk yatim, kalon ureuëng gasien. Nyang na lam gampông tulông lé gata, awaknyan mantong mungken jak beuet, péng jih hana. Na péng bak gata, kirém awaknyan untuk na iéleumé agama. Bantu ureuëng seumeubeuet, ngat mudah geukeumbangkan agama. Karena bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Jangan engkau biarkan ilmu agama hilang daripada dunia, maka akan hilang agama Allah Taala. Hilang perjuangan Nabi Muhammad, dosa tanyoe dengan Allah. Droeneuh nyang jeuet neuseumeubeuet, neuwoe u gampông neuseumeubeuet. Bèk neupike keu beulanja droeneuh, neupike keu neuseumeubeuet. Droeneuh ka lheueh neubeuet han item malém. Mita péng syedara meutuwah, beukaya geubri lé Allah nyang haleue. Cok péng nyan bantu ureueng-ureueng beuet, bantu ureueng-ureueng seumeubeuet. Nyoe uroe nyoe lé geutanyoe kan, lôn pribadi lôn, nyang mantong manyak umu lôn, meunyoe pih taseumike mubacut kan, muman lôn. Nyan lagèe keujadian gohlom trok sibuleuen lah, daerah 20 uroe nyang ka likot, lôn cok aneuk miet nampak saboh bak terminal Kedah. Bak terminal geutanyoe inoe Kedah, Banda Aceh. Kana aneuk miet nyang geureumpok lé ureueng nyoe, geudrop, teungoh mita sumbangan, manyak mantong barô glah sa SMP nyoe. Lôn woe dari Labuhan Haji. Na ureueng telepon lôn. Lôn beuet HP dalam perjalanan. Nyoe pat ka biya. Pat droeneuh. Teungoh lôn woe dari Aceh Selatan, nampak kiban. Na tadrop aneuk miet nampak saboh biya. Ureueng nyoe teungoh geupeugah rahsia. Nyoe kamoe telepon droen karena ka ipeugah-peugah nan droen. Iji teungoh mita seudeukah. Geutanyong keupeue keu péng ka? Manyak keu mantong keupeue ka mita péng, keupeue ka mita seudeukah? Lôn bang bèk neudrop. Neubi péng 2000. Nyoe teungoh lôn teungoh lôn mita seudeukah, teungoh lôn peusapat péng. Keupeue keu péng? Lôn nyang kana péng ka? Keuneuk beuet. Pat keuneuk beuet? Lôn keuneuk jak beuet bak Abiya Jiniah. Brok rot mata keu ureueng nyan. Cukup treb ka geudrop-drop ureueng nyoe, geupeuteurtib keuadaan bèk na pengemis, artinya beunormal lah, kan pengemis nyoe hanjeuet. Artinya ureueng mita seudeukah nyoe, itu nyoe hanjeuet tabenci. Meunyoe na tabri nyang bèk tapeuhina. Ha, nyoe manyak sabab mantong. Geupeugah ata bak lôn nyoe, biya na aneuk miet mita seudeukah, bai bandai, peugah meunyoe kana péng nyan jak beuet bak droeneuh. Dua malam treuk insya Allah trok lôn u Banda, neupeureumpok that jih ngon lôn. Peureumpok trok malam nyan ngon lôn, inan bak kupi nanggroe, duek siat peugah haba watèe kamoe reumpok ngon jih, na memang péng saja nyan. Meunyoe hana salah lôn kalon 573 ribèe. Cok péng nyan, ha, céléng-céléng kubah inoe Banda keu seujarah, nyang bèk kapuwoe lé keudéh uji nyan, pih hana mita sumbangan lé kubah. Ha. Jak mita bajèe-bajèe malam nyan, puwoe lah uji nyan. Alhamdulillah nyoe jih kana idéh hidayah. Nyang lôn keuneuk peugah bak ureueng droeneuh hai syedara meutuwah. Di saat na ureueng nyang lagèe nyoe keinginan, siapa yang akan mendampingi mereka? Bak keuluwarga tika hana mampu. Meunyoe mampu hana lagèe nyan. Artinya, itanyoe bèk bagaih that tanilai, oh pulan hana bèrèh. Oh pulen hana bèrèh. Oh lagèe nyoe bèrèh. Nyan hanjeuet langsong tacok keusimpulan. Kan na teungku bahasa ureueng jameun, bahasa ureueng tuha baroe jih. Hai aneuk meutuwah, nyang tagaséh bèk tapeumeuri, nyang tabeunci bèk tapeunyata. Nyang ka tagaséh bèk meuri-meuri. Pakon? Cemburu sosial. Timbul kejahatan bagi orang yang tak mampu memahami. Nyang tabeunci bèk tapeunyata, bèk 'oh watèe ka beungèh teuh, tajak kheun barangkapeue lam kawan ramé. Nyan pih jeuet keu musoh. Alasan pakon? Gohlom teuntèe nyang tabeunci ka teuntèe paléh. Ha, bahasa jameun. Nyang tabeunci gohlom teuntèe paléh, nyang tagaséh gohlom teuntèe seutia. Nyan hana meutuka. Artinya, udép dalam donya nyoe pun biasa-biasa mantong. Kebajikan nilai dalam kebaikan, meunyoe kon kebaikan sama dengan ata nyan, kiban cara tausahakan untuk tabi keselamatan. Maka dalam hal nyoe, lé Imam Al-Ghazali taulang sigoe treuk neuingatkan geutanyoe, jangan pernah engkau biarkan hatimu terpaut dengan keindahan dunia. Kenapa? Kami takut terhadap diri kami dan kepada siapa pun, agama itu akan hilang daripada ingatanmu. Watèe geutanyoe ka teuingat teuthat keu donya, nyan agama teugadôh. Karena fungsi donya untuk melupakan akhirat. Ngat bèk jeuet tuwoe keu akhirat, Nabi neupeugah, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Apapun dunia yang telah kita dapati, maka jadikan itu semampu yang bisa kita lakukan. Tamohon perlindungan bak Allah. Semoga Allah geujadikan dunia nyang na bak geutanyoe sebagai modal untuk akhirat geutanyoe. Nyoe keuh rencana ta-ék-ék beuet nyoe. Meunyoe taneuk peugah masalah sembahyang, Alhamdulillah, ék seumayang tanyoe ka tanoh. Nyang susah geutanyoe uroe nyoe kan bak tapeukhusyuk até kan. Hai tadôh lah mubacut walaupun hana tadôh that. Meuseu teukeudi Fatihah, én ukuran geutanyoe han mubah makna, ka lheueh tameurunoe, dan seucara makhrajil jih walaupun meunyoe teukeudi lé geutanyoe taneuk dong imum, na ureuëng kari di likot, han jeuet diikot geutanyoe. Ka hana pih rencana jeuet keu Teungku Imum. Ha, tapi nyan han jeuet, gob bèk neupike droeneuh Teungku Imum nyan hana hayeue, hayeue. Ha, pimpinan agama geuhnyan. Pimpinan ureuëng peudong meuhadab Allah Taala. Tapi, ukuran bacaan geutanyoe dalam seumbahyang, én ukuran bèk beurubah makna, la taghayyur makna. Nyan ka geukira jeuet. Ilôn kan, meuseu ikeue gurèe, nyoe lakèe meu'ah meuseu ngon gurèe geutanyoe. Gobnyan ék jeuet geuikot lôn, meuseu lôn dong imum lôn, ék jeuet gobnyan geuikot lôn. Ha. Han sah seumayang gobnyan bèk geuikot lôn. Lôn jeuet lôn ikot gobnyan. Pakon? Lôn manusia salah sidroe, lôn akui lôn manusia hana rôh ghen. Ilôn hana lôn tu'oh keuneuk ghen. Ka lheueh lôn jak meurunoe. Jameun jak meurunoe Quran. Watèe tinggai geu-BKU siat watèe nyan. Kamoe keunong BKU jak seumeubeuet bak dayah Abu Lamkawi di Kuman Tanjong. Neukirém dari Mudi. Untuk, karena inan han sép gurèe. Jadi, uroe-uroe na anggota ék beuet inan di dayah, gobnyan ahli Quran. Ka tuha, hai peue ka leubeh tuha bak lôn. Lôn teupeue gobnyan ureuëng jeuet Quran, lôn yue peurunoe treuk lôn. Neukheun gobnyan, meunoe bu. Ha, meunyoe teukeudi tameurunoe bupah that, hai jeuet hana peue-peue. Tapi bak lôn deungoe, 'oh watèe teungku dong imum bunoe, na lôn dong imum meuncak. Ha, geupeugah gobnyan, meunyoe dum nan teungku nyan ka sah seumayang. Tapi meunyoe ngon ileumèe Quran nyan gohlom bèrèh. Neupeurunoe lôn neupeugah. Hai meunyoe neutem meurunoe jeuet. Tapi nyoe lôn lakèe meu'ah, takot-takot neuteupeue kucuti nyang babah na. Jeuet lôn peugah cuti nyan jeuet na buku. Ha, hana kuat lapor polisi. Ha, tapi biasa meunoe ureuëng, teuka tadheu aneuk miet jak beuet, ka lapor polisi. Meunyoe bak droe, kulapor balek. Nyan hai lé gak jok aneuk bak geutanyoe, gai lanya geutanyoe, lé wék-wék lam lampôh tanyoe, meutanyoe bayeue gata. Hanjeuet meunan brok-brok that kai teuh. Meunyoe tanyoe ka tajak jok aneuk teuh bak gob untuk tayue peurunoe ileumèe agama, ketahuilah, guru anakmu itu adalah orang yang memperkenalkan agama pada anakmu. Bagaimana mungkin kita memusuhi guru daripada aneuk kita? Hanjeuet teungku durhaka aneuk teuh. Geutanyoe durhaka. Sabab hana mangat. Sabab gurèe, ureuëng bri ileumèe agama keu aneuk. Meunyoe hana ileumèe gobnyan jok ngon wasilah gobnyan, han trok ileumèe bak aneuk geutanyoe. Meunyoe teukeudi jih hana ileumèe agama, nyang desya geutanyoe ma ngon yah. Maka biarkan lé gurèe nyoe geupeurunoe kiban nyang mudah. Jadi keujadian até lôn meurunoe Quran, rupanya geupakèk ceulawi gurèe. Geupeugah ceulawi cék. Awé ubit keunan, awé ubit puréh, nyan ka lheueh geupeugöt ngon göt ka lagèe ceulawi, ka lheueh geulayu, ka lagèe mata kawé. Watèe trok bak kheun ghen, nyoe keu keunoe geucilok. Ghen, nyan barô rôh. Ilôn meunyoe teukeudi hana ceulawi, han paih teubiet ghen, man ék mungken tapakèk kenét tiep seumayang. Asai ka trok bak ghen, ka na ureuëng dong di sampéng. Ghen, nyan ka han timang. Pakon han abéh memang. Nah, keu ilôn teuh ureuëng yue dong imum nyan han kujeuet barang-barang gahoe peugöt. Takot-takot na ureuëng nyang kari di likot. Ureuëng nyang leubeh paséh dalam bacaan. Meunyoe bah seumbahyang, sawa brat geudahulu ureuëng nyang göt muphom huköm ngon ureuëng göt su, tapi gobnyan huköm seumayang geutôh. Meunyoe huköm-huköm laén nyan hana muphom. Meunyoe masalah sah seumayang, masalah bateue seumayang gobnyan muphom. Dan gobnyan leubeh paséh dalam bacaan. Nyoe geuyue dong ureuëng göt paséh bacaan, meunyoe bak masalah seumayang. Sabab nyan bak dong imum seumayang nyan ditangieng entah huköm pura-pura. Sampai-sampai ya, lam huköm fiqah, ha, trok bak tingkat payah lotre teungku imum. Na dua droe teungku imum, santeut malem dua geuh. Tho teuh dong imum. Dua geuh soe brat lagak su. Sama lagak su dua geuh. Tho teuh dong. Soe brat dari peurumoh dua geuh. Nyoe kon haba lôn boh dalam kitab nyang teukeudi kon nyang kubalek lom tu. Cit nyoe. Geutanyong soe brat dari peurumoh dua geuh. Oh, brat dari peurumoh teungku jih. Oh, ureuëng nyang brat dari peurumoh gobnyan nyang jeuet keu imum. Pakon? Iga nyang ka dari peurumoh droe hana tinggai lé keu peurumoh gob. Sabab masalah ngon khusyuk. Até tangieng huköm sang-sang kon pura-pura. Ék trok tingkat nyan man geupareksa lam agama. Geupareksa teungku. Bit geupareksa. Maka dalam hal nyoe, itanyoe bék salah tanilai. Oleh karena nyan, meunyoe ka teupaut that até geutanyoe deungon bah duniawi, nyan ditakuti deungon hilangnya agama geutanyoe. Maka lé Syekh Abdul Wahab Sya'rawi peue geupeugah lagée nyan? Tidak berbahaya. Al-mautu la musibatil akbar. Ketahui olehmu, wahai hamba Allah, kematian bukan musibah besar. Maté gadôh nyawöng nyan kon musibah rayeuk that, hana peue-peue. Dan tidak perlu kita menjauhi diri daripada kematian. Terlalu takut dengan kematian han geubi. Teutapi keumaté nyan geuyue peuyo droe meunyoe han sép amai teuh. Meunyoe mantong desya nyan peuyo teuh keumaté. Mantong manusia nyang hana desya, mandum na desya. Tugaih geutanyoe taubat. Nabi Ibrahim watée meurumpok ngon Malik Maut geuniat cok nyoe. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Hon ya?" Geutanyong bak Malik Maut. Sabab ureuëng nyang meuninggai nyan geutanyong, peue geutanyong geucok ju. Nyang na teuma donya-donya geutanyong. Habéh macé gob-gob bak jalan. Hana muphom urusan jih. Ha, weh, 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 muphom jam dah. Oh, watée Nabi Ibrahim keuneuk wafeuet, trok Malik Maut geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Hon ya?" Lôn jak bak droeneuh. Buet. Hai ka trok janji. Lôn jak teupati janji ngon Allah Taala. Oh, meunan. Ada neungieng Malik Maut hana geuaman. Geusampaikanlah lé Malik Maut bak Allah Taala. Allah Taala memberi jawaban bak Malik Maut. Ci tanyong siat bak Ibrahim, jih na sayang keu lôn peue hana? Cinta dia tidak kepadaku. Kalau dia menjawab cinta, kenapa dia mesti takut dengan sesuatu yang menyampaikan dia kepadaku? Hana peureulée jak peuyo droe keu maté, sabab maté adalah satu cara untuk bertemu dengan sang kekasih. Yang menciptakan geutanyoe soe? Allah. Untuk meurumpok ngon Allah, geupeugét keuteuntuan di Allah, gadôh nyawöng ilée. Artinya, untuk melihat janji Allah yang sebenarnya, maka mesti melalui dengan proses kematian. Meunyoe hana maté han, meunyoe lé geutanyoe han deuh, geutanyoe pakon han deuh tangieng akhirat, pakon han deuh tangieng deungon syeuruga, han deuh tangieng nuraka, pakon ureuëng-ureuëng laén deuh geungieng, ureuëng saleh-saleh nyan deuh geungieng, ureuëng sufi-sufi deuh geukalon, ureuëng nyang memang gobnyan ahli-ahli makrifat, gobnyan geumeungerti deungon persoalan alam barzakh. Watée geupeugah bak geutanyoe sang-sang mimpi, tidak. Bagi kita mimpi, bagi mereka nyata. Karena udeb lam donya nyoe tanyoe na teungeut. Watée teungeut tanyoe na tameulumpoe. Teungoh tameulumpoe tanyoe hana tathée droe teungoh teungeut. Ka meunan? Tanyoe tameulumpoe teungoh teungeut. Na tateupeue droe lam teungeut? Na ureuëng geuthée teungoh teungeut. Na, na, na. Nyan na berarti hana teungeut ke? Poh hana teungoh lé, nyoe hana teungoh, hana teungoh, hana teungoh. Itanyoe tameulumpoe lam teungeut. Nyang nan ureuëng meulumpoe hana geuthée droe lam teungeut. Begitulah kematian. Engkau tidak akan pernah sadar dengan kehidupan kalau engkau belum merasakan kematian. Meunyoe kematian ka trok, itulah kehidupan yang sebenarnya. Ngon maté lé geutanyoe meurumpok deungon janji nyang beutôi. Teuma tameudoa bak Allah Taala, óh watée ka meurumpok janji nyang seubeunarnya, geutanyoe beugeupeubahagia lé Allah. Allah Taala geupeugah bak Malik Maut, "Sampaikan bak Ibrahim, kalau dia benar-benar mencintai diriku, tak perlulah dia membenci kematian." Karena Nabi Ibrahim dia kan na keluarga na, na saudara na. Gobnyan ingin untuk menyampaikan kebenaran-kebenaran kepada para umat-umatnya. Óh watée ka trok janji dengan Allah, itanyoe nyang peureulée, meunyoe peureulée beubagaih meurumpok dengan Allah, artinya meurumpok dengan janji yang sebenarnya, bahagia ataupun tidak bahagia, nyan tamohon bak Allah Taala beubék geubi nyang hana bahagia beugeubi bahagia. Maka kematianlah. Kenapa kita takut dengan kematian? Nabi neujaweueb, "Hubbud dunya," karena cinta dunia takut mati. Seubeutôi jih keupeue tapeuyö droe keu maté? Ngon maté trok bak janji Allah. Trok lam syeuruga tanyoe, trok bak bahagia. Lagée geukheun lé ureuëng jameun kan? Nak meukon na peureudée trieng sunggoh deuh kungieng Allah Taala. Karena bahasa jameun bahasa Hamzah Bansuri, ya. Bahasa ureuëng Tukhi. Nyan meunyoe salah tapeugah haba. Nyan jeuet kheun-kheun meurangkaho, nyoe ka rhoh kupeugah bak droeneuh, tapi neudeungoe beugöt sampai salah andreun. Neukheun lé beliau, nak meukon na peureudée trieng sunggoh deuh kungieng Allah Taala. Nak meukon na peureudée trieng sunggoh deuh lôn ngieng Allah Taala. Nyan kiban muphom. Peue Allah Taala geumuphom lé keu peureudée trieng? Meunyoe bahasa terjemahan bebas, geubeudôh ureuëng gacah trieng. Até geungieng ka tan Allah meudawa teuk lom. Kon nunggu. Peureudée trieng nyan gambaran duniawi. Kalau seandainya dunia ini tak ada dalam hidupku, maka sungguh dalam detik ini aku akan bertemu dengan Rabbku. Pakon hana jadeh tanyoe meureumpok dengan Allah? Artinya, deuh tangieng janji Allah yang sebenarnya, deuh tangieng keputusan Allah yang sebenarnya. Karena meukaleueng-kaleueng ngon reun-mareun donya. Peureudée trieng nyan gambaran donya. Lam peureudée trieng na ceurapée. Lam peureudée trieng na uleue lhan. Lam peureudée trieng na meuruwa. Na bak-bak trieng nyan na duroe. Macam-macam dum siuteuen. Meunyoe peureulée lé geutanyoe beunyaman, pinah peureudée trieng nyan. Ngat leumah nyang seubeunarnya nyang neupeugah lé Allah. Kareuna tanyoe óh watée sadar teuh siat, teuduek sidroe teuka, teuh hana ureuëng laén. Ataupun na ngon, ka sama pikeran. Kita camci nyoe ka kon lé udeb nyoe. Na dumpeue na, tapi hana aman deh. Nyoe nyang paih dah kupubloe keudeh mandum ataupun kumeuseudeukah keudeh mandum, kumujak u Arab, kumeuéh-éh keudroe sampéng Ka'bah. Nyang ka beutôi pikiran. Silap baik. Jadi kheun lé ureuëng laén, bi ka publoe mah, padum yum. Nyan keuh. Ka nyan keuh lom. Bunoe ka paih lé siat. Nyang ka taneuk publoe peue-peue nyang na ataupun taneuk Kah ju ho nyang mungken kubuat taneuk peugah-peugah seumeujid keudroe teuh. Taneuk cok, taneuk bagi-bagi ju. Ngon aman. Sabab até tadeungoe ceurita sahabat-sahabat jameun, geutanyoe hawa teuh lagée sahabat nyan. Tapi han trok-trok. Pakon han trok? Na peue laén nyang na dalam até geutanyoe. Han tateu'oh leukah. Maka neupeugah lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi, maté bukan sesuatu yang membahayakan. Yang bahaya, kalau hatimu telah hilang rasa cinta kepada Allah Ta'ala. Kematian bukan sesuatu yang menakutkan. Yang kita takuti, kalau seandainya hati sudah tidak lagi takut kepada Allah. Gadôh nyawöng maté tuboh, nyan insya Allah trok geutanyoe bak janji Allah. Tapi meunyoe gadôh rasa teumakot keu Allah, nyoe bahaya that-that cara buah. Bahaya. Peue bahaya? Yakhruju minad dunya bila imanin. Kita akan keluar daripada dunia, na'udzubillah, tanpa iman. Oleh karenanya, oh, padum minét treuk, nyoe ka bri tanggai jam Isya ka meunoe. 2 minét treuk. Ha, kesimpulan, 3 minét treuk. Nah, jam nyan bagah ka ijam. Nah, ka. Neukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani, sebenarnya tanyoe bék gundah-gundah that dengan dunia nyoe. Di saat geutanyoe ka meurasa gundah dengan dunia, nyan geuyue ingat laju, geuyue koh laju pikeran, nyan trok adak geutanyoe ureuëng awam trok taseumike. Hana payah tajak lom kitab raya-raya that. Tapi gambaran sabe-sabe na, dan cukup mudah gambaran. Nyang biasa geutanyoe bermasalah di saat geutanyoe, peue nan nyoe, teuingat deh dengan kebutuhan udeb. Padahai dalam janji Al-Quran kan ka teuntée, ka padum-padum goe taulang-ulang. "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur" ka pasti. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Allah Ta'ala telah menentukan, Allah Ta'ala telah menetapkan semua makhluk itu ada jatah rezekinya. Neukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ar-rizqul maqsum la yazid wa la yanqus." Rezeki nyang ka lheueh geupeujumba lé Allah nyan han leubeh han kureueng. "Wa la yataqaddam wa la yata'akhkhar." Hana awai hana akhé. "Falima syakka ala zamani azza wa jalla." Kenapa engkau manusia meragukan terhadap sesuatu yang telah ditanggungjawab penuh oleh Allah Ta'ala? Rezeki tanyoe teungku hai thèe laén, ka lheueh geutumpok lé Allah. Jatah lôn ka meudup, jatah droen ka meudup. Tetapi, neupeugah lé Syekh Abdul Qadir Jailani, banyak manusia yang ingin melewati batas takdir Allah. Allah Ta'ala telah mentakdirkan begini, begini, begini kepadamu. Tapi ramé ureuëng karena han trok heuet, geuubah kejadian. Óh watée geuubah keuputosan nyang ka lheueh geubri keuputosan lé Allah, geubeudôh ureuëng geumusyawarah teutabé keudroe-droe geuh. Ujong-ujong jih han toe lé ngon majlis taklim. Ujong-ujong jih hana toe lé ngon ureuëng-ureuëng arif, ngon ureuëng-ureuëng alim. Pakon? Meunyoe geumeureumpok ngon ureuëng malém geubri naseuhat, bék that neukarat keu donya, hék neumita icok igob. Nyang mita geutanyoe, nyang peuhabéh gob, nyang tanggong jaweueb tanyoe lom. Kan cukôp hék ngon tamita péng tula calo keudroe tahan tapajoh, hana treb deuh tamita ka maté teuh. Nyang peuhabéh gob, uroe kiamat tanggong jaweueb ho? Ayo. Bahaya nyan. Sehingga Nabi neupeugah, "Jangan engkau takut dengan rezeki itu." Karena kenapa? Karena ar-rizqu kal mauti. Rezeki sama lagée maté, Nabi neupeugah. Tatem, tateurimong ngon han tateurimong, maté teutap trok. Taseutôt ngon han taseutôt, maté teutap jak cok geutanyoe. Meunan keuh rezeki. Engkau tak tahu di mana rezekimu, tapi rezeki itu tahu di mana alamatmu. Kana tanyoe meunan. Trok ijak jok bak geutanyoe, ijak peujok droe bak geutanyoe. Cukup le kejadian rezeki min haitsu la yahtasib. Tah contoh rezeki min haitsu la yahtasib. Nampak. Nyoe lôn hana kulakée bak panitia. Meutingat lôn tan na ié inoe ikeue lôn. Meupeugah nan jijik abiya. Sang kon jatah lôn. I panitia geuseudia keu lôn, lam ileumé Allah Taala sang nyoe kon ié lôn, bukti jih hana kujieb-jieb lom. Nyang keujeuet meunoe jih lam ileumé tauhid, na reuncana geutanyoe nyang hana menyatu deungon keuputosan Allah, teutap han keujadian bak geutanyoe hamba. Tanyoe ka tareuncana, Allah Taala gohlom geubri keuputosan, nyan han keujadian bak geutanyoe. Tangieng lé jeuem, hana trok-trok gob, hana geukheun trok lom. Kana thèk tapreh ureueng nyang tapreh keuh, dudoe keu nyang tapreh trok. Nyang ka meunan geujok lé Allah. Maka bèk susah-susah. Cara bergaul yang baik nan dong, nyoe ngat bacut ilèe. Neupeugah lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani, cara mengamankan hati untuk tapeusufi droe watèe bacut. Itu nyang sufi-sufi that goe. Sopian nyoe. Ha, kon sufi, Sopian. Ha? Hék teungku jeuet keu sufi nyan. Sabab tika jeuet keu sufi kan, sufi na dua macam. Na sufi dengan mengamalkan syariat, na sufi dengan diam seribu bahasa. Ha. Na ureueng nyang istiqamah di ateueh syariat, na nyang diam daripada makhluk. Ada waktu berbuat, ada waktu berbicara, ada waktu diam. Meunyoe tanyoe taneuk kalon leubeh jeulaih, ci kalon bak manakib, bak sejarah, kalam-kalam, punan hikmah daripada Umar bin Khattab. Neupeugah lé Umar bin Khattab, "Aku tidak pernah menyesali diamku, tapi aku sering menyesali pembicaraanku." Sering teulah geutanyoe lheueh tapeugah haba, tapi meunyoe taiem, nyan hana teulah teuh. Jareueng teulah bak taiem, berarti leubeh gét iem ngon peugah. Meunyoe gohlom trok watèe. Neupeugah lé Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi saboh treuk, amilu bin nas, cara bergaul dengan sesama manusia mudah. Nyan leubeh aman tanyoe mudah. Nyang pertama meunoe, "Wa illam tanfa'hu fala tadurruhu." Sesama insan yang udip dalam dunia, kalau kamu tidak bisa memberi manfaat kepada mereka, jangan engkau memberikan mudarat kepada mereka. Ka han ék tabantu kan, bèk tailanya. Nyang ka gét akai teuh. Tanyoe biasa meunoe. Meunyoe kon keu geutanyoe, keu gob, keu gob bèk. Na ureueng nyang meuseudeukah péng gob keu gob, nyan tanyoe beungèh teuh. Ramé ureueng na. Keupeue jak jok keu jih? Mangka soe jok keu kah? Hai, hana jok keu lôn, bèk jok keu jih. Kiban akai nyan. Ata gob keu gob, beungèh jih. Mangka cukôp meutangon ureueng nyan. Neubeudôh droeneuh, neujok keu lôn. Geubeudôh ureueng laén geukheun. Ataupun droeneuh cok neujok keu ureueng laén, ikeue lôn. Nyan lôn kuprotes. Keupeue neujok keu jih? Mangka soe kubi keu kah? Kan ka hana bi keu lôn, pokoknya bèk neubi keu jih. Peue urusan nyan? Nyan geukheun brôk akhlak. Hana gét akhlak. Sedangkan singoh uroe kiamat nyang paleng rayeuk nilai di timbangan akhirat adalah husnul khalqi. Nabi ka lheueh neupeugah, "Asqalu al mizani," seberat-berat timbangan nanti pada hari kiamat Amalan terbaik nanti pada hari kiamat, husnul khalqi, bagus akhlak. Nyoe bak tapeugah akhlak nyoe, treb, bacut-bacut, tapi insya Allah akan jeuet. Yang kedua, cara bergaul dengan manusia, yang pertama, meunyoe han tabi manfaat, bèk tabi mudarat. Yang kedua, wa illam tafrah, la tahzan. Kalau kamu tidak bisa memberikan kesenangan, jangan engkau buat dia itu susah. Geutanyoe han tapeuseunang gob, paling tidak bèk tabri susah lah. Ha, bèk até kamoe rumpok geutanyoe sit na masalah jih. Kan lheueh buet até tatelepon kan, até ingat nomor HP geutanyoe yoi. Nyang kai telepon lom. Agak ieu malek mongo ni HP geutanyoe. Agak ieu nomor HP. Na saja masalah. Ha, ka han ék tapeuseunang, bèk tapeususah. Saboh treuk. Wa illam tamdah, la tadzum. Kalau kamu tidak bisa memuji dia, paling tidak jangan engkau mencaci dia. Kan ka mangat that udép kan? Ha. Ka han ék tapeuseunang, bèk tapeususah. Han ék tabantu, bèk tailanya. Han ék tapujoe, bèk tacaci, bèk tapeuhina. Ha, insya Allah Taala, meunyoe tameutem-tem teungku mudah. Maka, dalam udép dalam dunia nyoe, membaguskan akhlak, itulah cara yang dimaksudkan dalam agama. Tetapi, untuk tercapainya pada bagus akhlak, kita tidak bisa ma lam yukhalifu syar'a. Tidak akan pernah sampai dirimu pada akhlak yang terpuji kalau siang dan malam, hari-harimu engkau menyalahi dengan syariat Allah. Selama geutanyoe ka tatem menyatu dengan syariat Allah, insya Allah akhlak terpuji nyan akan trok bak geutanyoe. Tetapi selama geutanyoe, udép geutanyoe menyalahi dengan syariat Allah, sampai dengan kapan pun, nyang geukheun dengan akhlakul karimah bagi geutanyoe itu mimpi. Maka ajarilah diri sendiri untuk lebih mengerti dengan ketentuan Allah. Jangan kita biarkan diri kita ini menipu kepribadian hati kita sendiri, yang itu akan menjadi bumerang bagi kita sendiri, baik di dunia dan di akhirat.